Selamat pagi Ibu. Pagi. Perkenalkan saya perawat Cia yang dinas pagi hari ini. Apakah benar dengan Ibu Novita? Benar saya. Di sini saya akan melakukan tindakan keperawatan yaitu melakukan batu efektif dan nafas dalam yang bertujuan untuk mengeluarkan darah ibu. Nanti prosedurnya Ibu bisa mengikuti aba-aba saya ya Bu. Saya membutuhkan waktu kurang lebih 15 menit. Apakah Ibu bersedia? Sedia. Bu, gimana tadi tidurnya? Nyenyak? Ya, alhamdulillah nyenyak. Makanya juga teratur kan Bu? Ibu sendiri apa sama keluarganya loh? Itu ada bapaknya yang menunggu. Ibu saya bantu untuk duduk ya. Ini sih. Saya mulai ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ibu bisa tangannya di dada dan yang satu di perut. Ibu bernafas ya. Ikuti apa saya. Hembuskan. Lagi Bu. Hembuskan. Lagi Bu. Hembuskan. Saya masang belaknya di ibu ya Bu. Permisi. Di sini ibu sudah melakukan bernafas lagi dengan dalam dan dikeluarkan dengan lurus ya Bu. Nanti yang ketiga darah ibu dimasukkan di sini. Ibu nafas. Hembuskan. Lagi Bu. Lagi Bu. Terima kasih ya Bu. Ya. Saya bantu ibu buat tidur lagi ya Bu. Bu, saya sudah melakukan mengambil tutup ibu ya Bu. Sebentar saya lepas dan sekur dulu. Saya sebelum kembali ke ruang tindakan, saya akan mendoakan ibu terlebih dahulu ya Bu. Mohon diamini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana siyati bi ba'sa isfi anna sabila sifa'a sifa'uka sifa'ana yang berdiri sakuma. Ada ya Bu, apa ada yang mau ditanyakan? Saya mau pamit ke belakang dulu, nanti saya akan melakukan tindakan itu kesini lagi kurang lebih 15 menit. Nanti saya akan lagi memberikan tindakan perawatan yaitu mengukur tekanan darah ibu. Saya mohon pamit ya Bu. Permisi, assalamualaikum.